Anak orang ini bukan ti seminar kagak aja tidak boleh ebrok sagari kita. Belakan hambai jadi media cendera tini komiti khamani hingkakai jeng buskanggo sini Lok Sabha election election ni bagai jeng oncol komiti khawo tini oncol komiti ni bising tini sini buskang ni Lok Sabha no jeng পরিচালনা খালাইনাই লোকসভানি tidak boleh ebrok no oncol komiti kagak. Oh usai kagak. 11 জনাকে খাজাকা nong kita pun coba songmari no kipingke bawa hekok pilmu ba tabuk to BJP bai pipramu tha elan je songmari o songmari dogo tabuk to andro somari sebut na tomoni ke batawo BJP ni podamar khaw sebut na nangum ke lokorong no bawa hekki bujok na ngaro जों लोगोरं no bujoknai chini Griting Deborma Maharani जों bono bodinai podomarkha ono जों bodiwei bono joy khlainai bini bisingtino chini tiprasaro joto thangnai जों asuk poitu khlaio baksa kami logo ta ko sai tongo je BJP be elan singa ke जों bodiya जों podomarkha bodiya जों ando se bodnai rok nei ngai tongo tabu jodi chongmari rogo aba ke thangai bodnani bagai le jodi andro somari no rokoi jodi manyang tongo ke podomarkha borok yang gai obornon ro kami rogo tam bujongai जों borongno kaham bujongnai tamni hingke chini Maharani Devi chini bagai chini tiprasani bagai boba chawi tongo hingkakai chini जों o podamar khawno jotono bodinani bagai जों okokno जों borokno pinai chini lokorokno oro tini committee khajamani o je holo sabo phaja bo organize borok chokte chini oro committee khama jagawa tini phaikya chini sara tripurani TWF ni central ni president chini Monihar Deborma tei chini phaikya Gita Deborma Gita Deborma bo chini senior leader no botongo chini TWF ni angkai tei bini logi wo chini Madam Gita angko bina mala songrok phaikya boroni bisingti chini TWF ni joto buri rok kobangma tini ko kaham bujiwi borok thanglakya mo je tini nong ni halsoni semelo thajima jagabo sabuni organize engkam obo organize ngakai chini Telamra district committee ni bisingti जों block committee bo Telamra ni block committee bo tongo boron chini bisingti no organizing khlaijakata mutang mo je TWF ni poto ang district committee ni treasury tongo ni mungkai ani mungkai Sorbala Deborma